Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Fafatisina ningaluwenga uwamaea uwasetongela ngatila fa apulo wile tuwalima lingongo ole tuwasibi tuwalele mawalunga ilunga biile tuwa Saolo totabua Ungaluwa fafatisina Nengaluwenga uwamarea Uwasetongela ngatila Fa apulo wile tuwalima Lingongo ole tuwasibi Uwalele mawalunga ilunga Biile atua Faasa oloto tabua Lo utofi oesa uiala upele Sifa fata upatile otele Soia osebi ingalea umambi Ialea tua faiva venga Lo tautinga Lo uona ilenga luenga La utautua Fa afeta itausifea kainga Malole ko Malole kau Malole pale Malole kau Misifalute ua solo Ya fenoa lo ufina malo Mo'onga ole loto Ya faita ua maona soho Vetua ole alofa Ua susulu malama Yesu ole ola Beto tieleto famanino
lo fina ngalo Moonga ole loto Ya faita wa maona so Yesua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto tiele tofa mandino Lo utofi oe saui ala upele Disiva fata upati leo tele Soia osebi ingalea uma Ia lea tua faiva vena Lo utautinga Lo ola ilenga luenga La utautua Va afeta itaushifea ngalinga Lo utofi oe saui ala ube Siva faata upati leo tele Soia osebi ingalea uma Ia lea tua faiva vena Lo utautinga Lo ola ilenga luenga La utautua Va afeta itaushifea ngalinga Ja, ele tu nei tu la ole fiafi, ole tatou por kala me masani nei. Ia ole mana yo mana vanga luenga. Ia fiafi tasi. Ia en mana tu male te tonu ia ole afa ia ole fai ma fota mori su sunga ni fatonu pasta Mike Pureta ia e to fatalo fatuai. Ia ila fa so sa mo. Ia nei tu la ole aso ia maloso i fo manuia malo langi ma. Ia ila utapo inga sa mo. Ia i nei tu lao o le fiafi. Ia, toi fatalo fatu foi le ufa inga runga pa ia le tua o lo whapena o na whaatuna pa ulia i tu e fia. Ia o le ngata o hao tia rone, ia whapetulu inga umo nei lo rangi. Ia whamalo talo. Ia whamalo le tapuai. Ia te utou au auna le tua nei tu lao. Le aso toi fatalo fatu foi. Ia i tino keriso. Ia i nei tu lama loso i fua manuia ua ma pa anga Global Kingdom TV channel. Ia ai whapea foi le tapo inga ma le sila mai moa foi a inga ua mai masan. Ia i nei tu lao le aso ia ma loso i fua manuia ma lo langi ma. Ia toi mamoli tu foi se whaftai tele. Ia tatou sponsors i nei tu lao le fiafi. Ia o le a ule to laulau ina atu ia i ngō company te tasi. Ia ana ona u fapeatu fai lo leo fai mafonga ta mori sunga le fatonu Pastor Mike Pureta ia mori atoai le nga faftai tele tato sponsors sunga ia li pule mo la to fatua mese pa ia au fai nga luenga le nga tai lea ia o ekalesia fia ia fapea u ona le to mo la to fatua ia o lo fapena ona tutu mai le au ma tau au ia e lango sua fo ia ile nei ala leo manei ala ata manei ministry ia ina ia lave ina nia nganga mole malo le tua ia o se toe fapa ia tu le nei tu la laso malo se fo manuia malo le langi ma ia ole ma nai nei ole ma na vo nga luenga e pe ona masani ia i afi tasi tu na tu minute le sunga ya pasta ia pe foi sina saunoanga e se me fina ngalo fia sauno nei tu la laso ia tatu tele i angai ia ile tatu por kalame mare tatu faso nei tu la fiafi malenga falo alo pasta malole soifo munuia talofa lava sa mole tunu pele le watato ye tatu fa malole nei fiafi malole tawatai malfo ile
on sa I tutum faiva Ia le li. mai so lau singa sa fe ngai mo tol nei aso ia viele tuali nei fiafi le ua Lori. tatou ia ile fa o wina pole fa poponga fo neo tatou mana o manavo ngaluenga Ia le li. ia wala was tatou mana I fa le nganga Amen. ile manavo ngaluenga pa be fo ilanga ia tu moto malawa ni so Lori, tatou lo loia. ngai ngaluenga nei fiafi Mm. ma lol nga lulu nei aso Ele ia li. o fa malol na fa malo atu fo inai tamam na itina matua Ia le li. o latou tapua ia tala inga o le tala leo le malo fape fo ia nai whanau le alawa latou te iai I malolonga malo le ono sa I malo le enjoying o le tatou holiday ia Ia. mantua ia faise mea o ngā usta I le ia dad ma mam ia ma whaalongo le ia e whai le a fo tua. e tamam tina al mea to te mana o ia Yo te lorta fa malo na le tino haftai mo le avno. Malo sau no la sunga fa tonu. Pasta mai fo nei tu la le fiafi. Ia e ta tele I a mata ngai lo ta tusi ia ma veses ia o le ata faita o nei fiafi. Ia na to e fa manatu tu la vol tatu sau le mu nei fiafi. Foi nei tu la ia la to ia sa u se u ta au fe mga luenga ia le o tali o tu ma o malawa. Amen. Ia tautu ana ma o lo sa ngale mu lunga le ala fai malie ia lo sa ne ua I manuia fe au mga luenga le aso I ala le puinga mal leonga ia ala tato tapa au le lang ia me se foi la to ne ua nga lu le temi ne e foi ni sele ia mata la ia nga ia tupe lunga le ala e a mata fa fiafi ia tautu ana ma o le sa ngale mu o lo lava sa ngale mu ia le ngata le ia o le si foi tangata le ke lua ko lua lunga le au tele ia me se foi nei matua nai lunga le awala nei tu la awale le pikina o alo mafana nei tu la o le aso ia tautu na ma o le sanga le mulava ia e longo atu pele e nei foi por kalame ia fia fita tasi ia awa le sanga le mu ia o lo to so fo ia ma so ma to fo ola ia ma se ala mafana ia ma se foi ni tangata tatu tele masani o tatu tua oi mo tatu uso ia tautua na ma oe lo saunga le mu nei tu la le aso e en mana tu ia o le tatou anga isa o lo le tatou tusi o le tatou tusi le fiafi le nei o le maua mai le I le matai o e lua se fulu male lima basta matai o e lua se fulu male lima o le ala tatou faitau o le fiafi nei o le faipula e tolu se fulu male tasi tolu tasi, tolu lua, tolu, Amen. tolu fa, ia ona tatou, to me ia to loe le si foi upu le e fast food mo le tasi pawala I o nai foi upu. Ai o le tala ia. O le tala atoa ale tutonu I le amata mai I le foi upu le e luas fulu mo le onu. O le ama fasoa tu fa pea. Amen. Ia o le tala ua loa na e whalongolongo iai mai lo na e sila fia le tala nei ia ua ma toe au mai foi le nei fiafi ia ele manatu foi le o tele ia ni ia o onga tele ni lapatainga ia mo tatou ma ma se tino keriso ia I le nei taimi ua ele tatou folanga whalenganga ma se ia le kalesia keriso le tatou te ngalulu e umai totonu o ele te mai moa mai le fiafi nei o ma o foi le o ma fa so ma tu fatu ia e pe na ma fa yatu I fiafi te tas o nei tala ma te fa so atu I tele o taimi o tala o leva na e fa longo fa afia se fulu ia ai o le aonga o le toe fa manatu mai le o le tala ia I nei foi taimi atonu o le ala e whalongo fo I ne fiafi ia atonu o le a whawhiawhia ina ia lo tangata ia whamanuia lo wanganga ia meso le tāpena ina fo o lo wanganga ia ma tātou uma I le tātou whaatalitaliga le tātou te whaatalitali I le taimi e whio mai ia le tali o le tangata po Iesu Keriso ia leua o tau sila fia mo tātou loa uma o le tātou whaatalitaliga o le tātou li whaola e lea ia masesi uonga I loa
Amen. O lona winga a whaatamala oe, whaatamala ma ua. I le tātou whaatalitaliga o le fio mai o Iesu. O lona winga, o le a tonu o le a ke le se a whaina. Pe foi lea ono o mai e se tūlanga foi lele o le misia i e tangata. Ma se tangata ele o tāpena ele o sauni. O le au ngala o nei whasoa ma le tufa to le upo le tua i aso taitasi ma taimi whapene. O le au ngā e toi whamanatu o tua ia. Hey, wake up. Aua te moe, aua ke maka moe, aua ke mataala. Wo le taimi foi le whaea hea e o tātou ulu le langi. E leo se taimi tātou te toe pungo ngō e mo kako whaavai. Wo le taimi tātou whamalosi. Whamalosi pea. Aua le whaavai. O le au ngāna. Ma le tā ua le nā o le upo le atua. E le ngata foi le nei au unanga. Ma le nei po nei platform. Ia o le te leo au unanga. Alo matama whana ua Samoa. Ia lewa e ne nei au ngā tupulanga i lungo social media. Ia fai foi e pulea oe. O whea lava i se platform e te loa foi lea te silafia e whamanuia tua i lea tua. It's up to you. A fai foi mai moa mai ma foi nei au nanga whamanuia i lea tua e ate oe. Ia ole tatou ngaluenga le fai. O le whewha ma whanawhana ai. Tātou te whewha ma whanawhana ai. Ai le whapeho le o kako whekui ai. Le ai le o le meana le whina ngalo i ai alo tātou wali. O le kaimi whonga le o le ngā lue whatasi. O le atola au maranga ruanga le tua kau ke kau whai kau sofa kasi. O le ata o le ngā ruanga fo i le whautele. Wai le mawhai e se tangata se kua kasi o ngā ia whaua le malo le tua. O kako tātou leo o talia Iesu, talia le whaolatanga, talia le upu o le tua. O tātou o le tātou ngā ruenga le. Ia o le tala inga le o le tala leo le malo le tua. Ina ia whaola ina le si anganga lai tua. Le si uso, le si tua fine, le si auntie, le si uncle, le si cousin. Lai tua, na te le talia ia le whaolatanga. Ia oe ave i o tātou. O le kako ngā ruenga le ka u lau anko, ka u lau auntie, ka u lau cousin, ka u lau niece, ka u lau nephew. O le ngā ruenga le tātou e whai. Ia peifo nei ngā ruenga. Ia le ma te whai atua pe i a whiawhita. Tas o le ama whai ta ua mo atu la whai upu ia. Ia ona whaso solo maali atua i lea o le whaso nei whiawhi. Na matai o lufu lima foi upo tolu tasi tolu fa tolu tasi tolu lua tolu fa ya ona sifi lole ilunga i foi upo le fa se fulu ya aule tala ya ole am faianga ma fa so ko foi le ya o foi upo ya le o ma o ko mai foi le ya fai atu foi le ya se faku ole o fa so ne fiafi ya fa bela lona fai tawina pe a saule tali i o le tangata i lona mamalu ma le au a ngelu pa ia uma whatasi ma ia. Ona titi ai leo o ia i lona no foali mamalu e wha poto fo i ona luma o nu uma lava ona tu ese ina lea o i la tau e ia e pei o le leo ma moe ona tu ese ina o ma moe ma oti ona tu ai lea e ia o ma moe i lona i tū tau matau. A o oti i lona i tū tau o ngā vale. O na whai atu lea o le tupu i e o i lona i tū tau matau. O mai ai, o tau ua wha manu ia ina e lo ta ma i a whai mo o tau tofi le ma lo ua saunia mo o tau a o le i wha vai ina le lalo lang. Whai pula e whaspuru tasi whapea. O na whai atu fo i lea o ia i e o i lona i tū tauanga vale. O tau ua whanoina. O ese atu ia i ate au. I le afi e whaavavau. Ua saunia mole ti a polo maana a ngelu. Ia o whaipula ia. Whaipula ia lepe o na o whai tau atua. A tono fo i alu mātua e whai tau atua ia nai nisi i whaipu.
Ia, se o koe whaikaua kore whai pule tolu wha, o na whai atu ai lea o le tupu o o ilona i tū tamatau. O mai ai, o tau ua wha manu ia ina e lo tamā, ia whai mo o tau tofi, le malo ua saunia mo o tau, a o le i wha vai ina le lalolangi. Toi whalongo le fwoi pua whasu tas, o na whai atu lea o ia i o ilona i tū tauanga vale, o tau ua wha whano ina, o ese atu ia tia ile afi e wha vavau, ua saunia mo le tia Apollo maana angelu. Ia, leo e whalongo mai ei. Leo e whalongo le ese senga. I foi upu i e lua. Pe ona o whai tau atua. Ona awawai le atale i. Ma le tala lea. O le tau tala i le aso e a fio mai ei le atale i o le tangata. Le aso le whaakali umai ei Israelu. Le whaatale vai a koe a fio ma malu mai lo la toa toa i lungo ao ma le au angelu. Ma le au pa ia. E le ngau le au angelu e mai whaatasi ma le tali o tangata po Yesu le aso le. E o mai e ma le au pa ia. A kako wawaila i le whaole, le mele o mai whai i, o le ata o le mea ka o le whamasingonga. O le whamasingonga lea. O le whamasinonga le whamele fionga pa ia le atua, o le whamasinonga o le no sina o le atua. Le whamasinonga le. O ai leo whamasino ina i le aso lea. Leo whamasino ina ai le lalo langi uma. Leanga le whai mai, e mua mai a angelu. La tau te au mai a umatangata i kue whao le lalorangi. O e ngā whioki le sami, o e na whioti le bao, o e na whioti lea mea, ma lea mea, ma lea mea. O au mai i le aso lea. A tato wawa aila i le aso lea. O le aso le whamasinonga a le atali i o le tangata. Ne ua o mai uma, o ngō uma. O whele ua o mai e. O le ua o mai lunga no fō whamasine o le atali i o le tangata. Le aso lea, le whaatari atu nei e Israelu le aso, e wa ai atu ai ua whio ma malu mai lo lātou Mesia. A whio ma malu mai lo lātou watua. I ao le langi ma le vangi mongimo, ma le au pa ia, ma le au angelu, o mai e le aso luna. A le ua vava i atu fo i le tala. O le mangingo o le tala. O le ata o le whaamasinonga. Leo fai mai, wo mai, o na tuu ese lole i o tangata. Tangata uma, se kala whakaikai o Mauli, o Samoa, o Konga, o Ngiwe, o Koelau, o ai ka ngaka le i. O atu nu uma, malanu uma, mangangana uma, leo o mai iluma o le nufo, whamasino o le tali i o tangata. Amen. Leo makua i mangingo le whamatalanga ale kuspa ia. Whai mai ona tuu ese ai loa la ia. Ieleli. E lua lai tu le tautala ia. O le tu tamatau, ma le tu tau anga vali. Ai whai mai, ua whakusa inga i la tau le tu tamatau. O le atali o le tangata po le ku kamakau o le no fofa masino o le atua. Wha mai o mamoe. Ai whawhe i la tau lele tu tauanga vale o le atali o le tangata. O whakusa inga i la tau na. O whatusa ina i oki. Ngā ngā kuu i vaenga ia e lua. Lea lau e whaalongo i e. Lea lau o whekalai mai, o saungoa mai loa lea, le kupu o kupu. Saunoa mai lea tali i o le tangata. Ina ua uma o na tuu ese ma moe ma oki. Amen. O lona winga a whai e o i le aso. Ai a whio mai lea tali i o le tangata o lo e soi fua pea mai ola.
Ia whamanatu mai a te oele tala lea i lea fiafini. Pe a whai e se sele kue e kofi ei oi. O lo a mai i se fe au, o lo a mai i se a o a onga, o lo au mai i se whamalosi. Mo oe maa u mai tatou umai lea fiafini i lea so lea. Amen. Ne anga o lo mangingo le leile whamatalanga le fionga pa ia le tua. I ko inga kangaka i e ko lua. Leo ku ese lumo no fo whamasino o le tali i o tangata. Hallelujah. Le whai mai o isi lo na i tū tau matau. A o isi lo na i tū tau anga vale. Whai mai e pei o le ngā luenga le leo mā moi. Le ku ese enga inga o mā moe ma oki. O oki longa i ku kauanga vale. A o mā moe lona i tū tau matau. Ngā manga ku ese sau ngoa ku loa male. Mai whamsingu sili. Wa ai le manga ia. Wa ai le vave. Le ai a se koe kau. Koe sue ngi pepa. Koe wa ai mengi li siki po angi mea koe whai ngisi au wala. E klei mai ale. Ia le whai unga. Ale kupu le la whai. Wa ai le mangingu. I foi upu ia le lua le no toi whai tau muni atua. Whai mai le foi upu lea. Whai mai ona whai atua i le whai upu e tolu wha. Lea la ua o le kai mea sau ngoa mai ele whamsim siri. Le ua uma ngā whaalainga leia mā moe le tūtau matau. Whaalainga le leia oki le tūtau o ngā vale o le. O le whamsim siri. Lea la ua whalongo uma ia tangata. Lea la ua pa uma i loa le malilenga mai fufonga o le tari i o tangata. Whai mai. O na whai atu ai lea o le tupu. O ai le kangaka lea. O le kupu. O le tupu. Lea la ua sau ngoa aku le kupu. O le kupu o lea. O le kupu o le malo. E leo se loku le mele whai ele mele. Sa moa malau whaafonga i lea fiafini. I le aso lea kau ke ka penga aku iei. Le aso lea kau ke fōlau masava vali aku iei luma. E leo se loku. E leo se loku e whai ei mea ia. Kau kei loa i. O le nofoanga oai. O whele mele le whai e me. O le nofoanga ma le awhio anga o le tupu. Aisea, le anga o le tupu lewa. Ko sa ngoa mai ma kau kala mai. E leo se kai o se loku. E leo se kai o se whaala pokopokonga. E leo se whaife au se tulou. E leo se aposkolo. E leo se perfecta. Oai, o le kupu. O wheran mele, o le whai le nofoanga ma le awhio anga, e awhio e le tupu. Lea lau e whalongo iei. O le waki e le kupu longa ngofoari. Amen. O le taimi e ke le kupu longa ngofoari. Ia ua le koe e masesi mea. Pa uale mea o lo whalongo, po le ai mea le whai me iri tupu. That's it. Woma. E whaulinga mai i, e makua i le ai masanga ruenga, o ele ke mai moa mai. Ma le kangaka lea kaukala, ko e koe whai le kaimi lea. Amen. Pea o lea, pea o le taimi, e nofo ai le kupu i longa ngofoali. E nofo ai le kupu i longa ngofoa, o le a whai langa final decision. Amen. Po le a whai lana whai unga, verdict. La whai le whai unga, le kupu, that's it. Amen. Vai foi lá i foi upu e lua lenga u la ua atua. E maria les foi upu. Ai le maria les foi upu. Amen. O le ase fe au mo moli mai e mo tatou. Le tino ke riso ma le au ke siano i le fiafini. O lo e to fa manatu mai e ia oi. O lo koe fa mangaku mai e ia ke au. O le ir kako havangoa. Amen. O le ir kako havangoa. Ai le io o la i le aso le. Ia leli. Ai kaku ele yo le aso le ua mua ka u mai ele upu le tua. Ia kaku ka penga ia le aso le. Inga ia sa o le ku ka ku ke ngofo ai pe a fai ka ke le mau si kianga. Ia leli. A fai e ke o ia le aso le.
e makoi whapolonga o e le mangwhi ai mai la kou. Ne la kula i mai tua o le sikianga o mai whapolonga kaka. Amen. Whai le ngumela, a lesa ngumela le ai le mwhainwha kau, aku le mwhainwha kau mai. Sui le mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. Whai le e te o i le aso lea. Ai le sa o le kua ke alui, ka lofa ia oe, ka lofa ia kako, le fia se furu kausanga, o kako au aunga i le tua. Ai o i le aso lea, se le mea kau ke oi, ke le mea ora kako le o le sikianga, se ma le mea kau ke oi i le aso le o whamasino, ka lofa ia kako. O se whamangaku le mo kako. A whai o lete mai mō mai le fiafini nei. Mai e whanongo longo mai le upo le tua le fiafini. Le ir kako avangoa. Amen. A tonu o le upu le fiafini nei. E whamanatu mai e a te oe maa u mai tato uma. Hey, wake up. Ia tato whai e mele kungu i. Le fia whamatala mai te tonu i. O mea ia, kako ke mau ai le malo le ka uma i. Amen. O le malo le tau mai, le malo le tupu lea. Hallelujah. O le a sau ngoa me le tupu, inga ua uma o ngaku ese o maa moe ma oki. Se o kako whalongo lai le fiafine. Po fea, le mea o le a whasingo e le tupu, i le atou o lo i le kuka makau, mai le atou o lo i le kuka o ngā vale o longa ngofwali. Amen. Ua e saungi, e ke fia whalongo e le fiafine. Whalongo na e. A mai sau paki e vi e le tua. Hallelujah. Ea, lea laua e whalongo e. Whai mai. O na whai atu ai lea o le tupu ia te i la tau ilona i tūtau matau. O mai ai, o tau ua wha manu ia ina e lo utama. O ka ngaka ia le tūtau matau. O le tupu, o ka ngaka ua wha mangu ia inga. O whelei tū e te fia nofo ai. O whelei tū e te fia nofo ai. E te fia nofo i le tū wha manu ia ina, pe e te fia nofo i le tū wha whano ina. O i kūnga e nua. O le tū o e ua wha manu ia ina. Leo whai atu le tupu. O tau, o e ua wha manu ia ina e lo tamaa. Ua e saungi e ke ngofo e ngofoanga lea. O e ka penga i e le ngofo a whamangu e inga. O e saungi e sa moa e le fiafini nei. A whai o lele, whai a sau whiriwhiringa. A whai o le kaimi moa mua le nge leo e whalongo e le upo le atua. E iei le aso. Ua kako kaula laka nge le aso le kaukala e le upo le atua. E leo se kaimi ka koe whakamala ai. E leo se taimi tātou te toi fe fo iai. E leo se taimi e toi whai eni e tātou whiriwhiringa. E leo se kaimi ka koe ka whawhau wale ai. O e le taimi. E whai ai lau whiriwhiringa poto a o iei le taimi. Mai o te whai atu fo ia te oe le fiafi nei. Time is short. Ua pū le kaimi. E ke le iloanga ngei. E ke le iloa le si kula le iluma aku pe ke aulia po te aulia. We never knows. A o le tāua o le upo le atua le whewhine leo e whalongo ai. Tāua mo tātou. Ma hey, get ready. Hallelujah. Ma aipo sa o le tū ngake ei. Va aipo e le tū tamatau. Va aipo e le tū whamanu ia ina. A leo e wala au le tupu. Leo e wala au le tupu. O tau o e ua wha manu ia ina e lo tama. Lea laua e wha longo iei. Wha mai a wha manu ia ina e lo tama ia whai mo o tau tofi le malo. Oe vai ei. Le malo ai. Le malo le kupu le kaukala. O le kupu le kaukala. Leo fai atu o tō o e o wha manuia ina e lo tama. Le fo ipu le toru sufuru wha. Ia whai mo o tō tofi le malo ua saunia mo o tō ao
le I whaavaeina le lalo langi le ngei kako ki ngofo ai ma whewheo ai solo ai. Oe vai e Samoa. Wa lewa na ta pena e le atua, le malo mo oe maau mai kako uma. Hallelujah. Aele I whaavainga le lalo langi le ngei. Ele ingi maunga, ele ingi vangu, ele ingi mangu. Vai wha mangu whelelei o mangu whekorofi, ele e fōi mo se tangata e toa tasi. Ko vai e, ni fuafuanga poto mo le matai sau o le atua, nga ia ka penga ile le malo lea, mo oe le tangata ua wha manu uia ina. Neala, leo wa vala au oe, leo wa wha aunu fale oe, ile malo le tupu. Amen. Aisea, leanga e sa o le kuunga ke iei. O fea, o le tu tamatau. Lea lau wha aunu fale. Ai wha fea oe, le te ngofo mai I le ku kauanga vale. Ia wha longo ra iei. Tātou wha longo I le ese senga. O no foanga, leo ku senti ye ele tupu ye ku inga tangata ye elua le sai le ku koma kau mai la to o le I le ku kau nga vale o fesili le via feeling o feo I ku ye lua le ke yai a fai ele mau tu lau fisiringa ele o le fia fini ele ore aso nei te toi mafau fau I foi lava oe ate oe fa penga for kanga kale kau kala ia sao le ku ke ku wai ia sao le tu e o ile aso le lela a fio mai ele tupu ona vala a wina uma le ao uma mai tangata mai tuli manu e fao le la rang I luma ole no fo fa masingo le kupu o le ala fai ne wha masino ngā tonu ale tupu pai himself. E le koe ai a masaisi e koe whai akuru kupu. Can you wait a minute? E whai ngai whai alau whai unga tomorrow. E le koe ti le inga e le atua le kaimi o le atua. Le kaimi le ua umanga whakaoko e le atua o le aso lea. E wha pe fea pe a o mai le aso lea. E ke le ka penga ma e le saun a fai o le fiafi nei o fai to ele nga o le tua ya ke o saungi ai sea o le ile kaimi o le ile tato taimi o le ile kaimi pata o le kaimi o po time is short. Amen. Get ready, prepare ourselves. Amen. Se fa longora I tangata I ele tu tawanga vale po fea la le mele la fa singo e kupu a mai sa popo le ma ngai o ila tau le ku kom ka ua le o secure le lo la tau no foanga I le balo o le kupu Hallelujah. o le o secure ngo foanga wa uri ia ifea ile malo le tupu o nga fenga fa ile malo nga fa ia le fa va inga la langi ngai ele o se loku po se kalesia e ave o ele tua ave o ele kupu I longa malo. Amen. Le pe o ngai fa longo I le fia fingi fa longo la isanga tai le si group le tu tau nga vale o tupu fa longo la I le fia fingi fa mai ona fa atu fo I le o ia ie o I lona I tu tau nga vale o to ua fa noina o le ka unga le tau I le tau I le tu tau nga vale o le tupu o tau ua whanoina. Ai se ale me ua lainga wha o ngai whango le kongu I se umama o I le mafoanga ua lainga whango au pe a whai kau ke le maua le malo lea Amen. se o kako wawa ai tangata ia le whamai o tangata ua whanoina po wheme o iei pe mauso lako wawango le malo pe le ai whalongo fai mai ona fai atu ai leo o ia ie o ilona I tu tauanga vale Amen. o tau ua whanoina o ese atu ia te au I le afi e whavavau
whalongo i le afi. Ina o e se atuia ia te au i le afi e whaavavau ua saunia mo le ti a Apollo maana a ngelu. Oi le tangata ngala. Oi tangata lenga le famele fiango pa ia le tua nga fai i le afi dia. Ele i fai mo oe. Ele i fai mo se tangata ola. Ole afi mo ai. Ole afi mo angelu. Oi angelu ia. Angelu ia na tulia mai le langi. Lenga kulia mai malusifelo po le taharako tele. Inga ua strip ese le tua ia le ngoa Lucifelo. Ai ku ye famai o le taharako tele. Amen. O sa kangi, o ki Apollo manga au mawhai pule o le vangi mangimo. Lenga sau mawha se mai ia le kasi vai konu o angelu o le tua nga whai. Lewa sau mai ia o ila kokongu waranga lenga inga whai le merea. O le afi e whavavau. Na sau nia moi, mo ki Apollo ma angelu. O le ke mi nga whai for ale whai la longi. Oi vai fofonga ele tua. E lua ngofoanga ngafai ele tua. Ele fava inga le la longi e o loko afi o ima ngofoi. Nga mua fai ele tua. Ele fai le la longi. Ele fai la moe. Ele fai mo se tangata. O le makoi mangingo le upo ele tua. Nga fai mo a ngelu masakangi ma nga au. Ele fai moe. Ale fesili. Fa fepe a ke o fai alu isi so kako. E ke fi alu i le media. Ele ka alu si tangata. Ele ka alu oi oi. A fai la fai a te alu isi tangata ola pos nga ka soi fua i. O lau oi ala nga firinga. Ola e alu i ngo fonga le. Ele afi fa va o saunia mole ti Apollo maana a ngelu. Ele faia mos tangata. Nga faia mor ki Apollo maanga a ngelu. Ila kou lenga kuria mai le langi. Lenga lafo mai lalo e Mikaele. Ina ua faia inga ile kaua lenga ulang. Koe va aila i. Kou va aila i. Ai ole fa masingonga le fai i. Leo fai i lumar tupu. O kangaka. O tangata. Se o kako vava aila se kaimi. Ma o aku lola i. Se kau wha mangingo aku. Le mafua anga. Ua lai o na wha unu fale tangata ia. Mo rato maua le malo. O le atua. Ma le mafua anga. Ua le maua i le uri i le malo le atua. Ai maua le a. Le afi po le lepa afi e whavavau. E le mafo anga le tonu i. Se umau na maa. Me tasi e tole. A le ua maa wha makala aku whapea. Mua. Mua ai mo tātou lava i le fiafiringi. O ke karikongu e te le se awa onga. Mo le au pa ia o le au pele le tino ke riso le au whatua tua. Uso matua whawhine i le li i. Le tino ke riso i le fiafine. I le whiaunge. Inga ia kako maua le malo le kupu. Vai le malo, vai le manguia. Nga ka penga ele atua, ale fava inga la langi ni. Koe ka penga ele atua, male le pafi, mole ki Apollo, moana angelu. Ale fai ele atua moska nga kaola i, o ele ke mai moa mai. Mama ua le fasoa atu le afiafini. Ya, pasa. Pamanu ele atua le sunga. Leo o amatamea atu whapea. Ie nei tū la re fefi ma le anga whalo walo. I ele tua. Malo le whasoa, malo le tufa ne fiafi. Amene. Malo fo i tatu a inga le whafonga fo i le fionga. Glory, hallelujah. Whawina le atua mo tatu uma o le pelu e whaatau ma ai ona i tū. Yelele. E whapenao na o ngā ia te i tatu uma lava o le matango fie ma le whamaoni o le upo o le atua. Ma le whamaoni o le atua mo tātou nefiafi. Yelele. O le owa toi whamanatu mai a te i tātou. Mua e toia fio mai le tupu.
Yeleri. E toia fio mai le tupu fai mai tala mātaiu. Pe a saule a tali o tangata i lona mamalu. Amen. Whaatasi male au pa ia uma. Ona ti e ai lea o ia i lona nofoa li i mamalu. Glory. O tala fia na mo o isa mo. Ke risiano whaafonga mai nea fiafi. Wōma pa anga al tātou au nanga whaapele tino ke riso. Glory. Tala fia mo tātou. E toia fio mai le ata lii o le atua. E toia fio mai le tupu. Yeah. Amen. A o le fesili mo i tātou uma lea. So fea la le tātou te tutu ai. O fea o le itu tau matau po o le itu tau wanga vale lea tātou te tutu ai. Le anga e whai mai le tala le tuspa ia. E wha poto ina fo i ona luma o nu umalawa. O na tu ese ina leo i la tau e ia e le whai estangata. Amen. E whai e le atua. E pei o le leo maa moe o na tu ese ina o maa moe ma oti. Glory. Hallelujah. O na tu waile e ia o maa moe lona i tu tau. A o oti lona i tu tau anga vali. Stala fia na mo tātou ni fiafi. Glory. Le ua uma na whaaso atu le sunga ia le tino. Uma tu whaatu fo i e ala i le tuswhai tau ni fiafi. E toi fio mai Yesu. Tasi le wha mau ninga o le toi fio mai o Yesu. E toi fio mai ea. E toi fio mai e batu lana peli. A batu lana i kale sia. E a batu le tangata mi o tonu. E a batu le tangata ea. E a lofa i le atua. Amen. E a batu le tangata wha maoni. Aleluia. Ele tua. Le peon sau noa ia le sunga le tino o le fiafi. Le alan fai mai lola i o le o fai upuna e tol sumar faa e fai mai ona fai atu ai le o le tupu ie o ilona i tu tau matau. Mua tau matau. Glory, hallelujah. O maia o tau o faa manuia ina e lo utama. Ia fai mo o tau tofi. Le ma lo wa saunia mo o tau. A o le i faa vaina le lang se atua ina le lei. Amen. Se atua ina lufa muti vali. Na ia tape na ina ilea. Le manuia. Le ma lo. Le tofi. Saunia mo i tātou. A o le i faa vaina le lang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngei tei ua se sel tātou filfilinga. E leo se teimi fo tātou te toi tusi lima ai. Amen. E leo se teimi tātou te toi fefina ua ai. Amen. A o le teimi o lea. O le teimi o le tātou whamaoni. Ngā lue pea. Au auna pea. Pe o ona ti ngāma matui tala tangata. Whamaoni. Ki le wala aua le tua ia te oe ma. Amen. Ona whai ule whai upunga e whasu matasi lengan si i tātou tusi a. Le ala ona whai atu lo le o ia ilona i tūtaonga wale. O tau a wha whano ina, longo winga soli. I tūtaonga tau wha manuia ina. I tūtaonga wale wha whano ina. Male mala ia. O e se atu ia. Ifea, i le afi e whawawau. Ua sau ngia mole ti apolo mana angedu. Amen. Lua na whanga na tā pena e le atua ai le ifa aveina le lalulangi. Sila fia e le atua. Hallelujah. Sila fia e le atua e ana mua lava. Le unga lau ti apolo mana angedu. Amen. Amen. Aleluia. E le fai mo tātou. E le fai mo le pale li o ngā luenga. Foa le atua. Amen. Ia malengang whaalalo no tātou taimi toi walu minute le toi. Ia. Malengang whaalalo la sunga toi na le tinu. I ele tua. Pe o lewa fole le o le tele a me ia lewa ka fasoa koe o le tātaimi. Ai vava ai foi le me wala i ona maua tangata ia le malo ma whauru whale ma lato maua le tofi e whawawau. Ono mea la ia e ono. E ono a mea ia lena o lo whamai e su sa ofi ai.
Sa o fia ingu. Amen. Sa o le lava, sa o le fale pui, sa o le fale mai. E ongo le mea le tau mai Yesu. Sa mo me au keu siano. Va ai oi se ke o la ko ai si mai si a oi. Va ai oi ke o la ko e fai ake le lo le fa mai Yesu sa o fia ai. Amen. Sa o fia ingu sa o le lava sa fai mo tangata ese sa o le fale mai sa o le fale pui. Fa mai lo Yesu ai ko ke le o mai e asia o le ai ma se si o ko nga lo fai ake. A oi tangata ia na lo fai. Tangata ia o fa mai a. Oe ua fa manu ia ina. Amen. O longa winga o le ke leo le melea. Le a mai e se ata mo oe maa uma i tato uma. Fa i keke la i tangata whapea. Langa le fai me Yesu sa ufia ai. Sa ufia ingu. Wa ai oe ke oe la kue si mai se si a oe le a wala i pala wale e. E hawa o ina i tato le upo le atua. Le fa mai Yesu sa ufia ai. Le fa mai Yesu o le au pito i titi wa e fai e ai. Amen. O a unga wa e fai e ai. Fai keke la tato uma. Leua e whaalongolongo mai le fiafine. O lo kako kai mea popo. Ai o le mafo anga lea. Na lai o na whamanuia e ina tangata ia. Ma whaulu fale ele kupu. Pe whaulu fale Yesu i longa malo. Leanga sa fia ai Yesu. Sa fia ingu Yesu sa le lava Yesu sa fai makaka ese Yesu. Sa le fale mai Yesu. Sa le fale pui Yesu. Ale ka mai sa le fale mai sa o fia. Ale ala le me kau ke fai. Pe a fai kau ke fia maua le malo lea. Ka kou ke mawhai o na tātou whauru whale tātou e tupu. Alo whare kupu. Aongi e rako e vai akuselo makua po se ko inga po se kamikiki po se whawhinge o aisi mai e rako e alu peke. Awa le se mea ve i whamar mole aua ke para wale imi whai ingi au kala. Aisea, langa le wha mai Yesu sau fia ai. Amen. Sau fia ingu, sau le lava sa whai amu tangata ese. Wa ai kako se mea nga. O Yesu, o le ale ki a koa, o le ale a ango a toa o le mea. O le alofa. Amen. Le aise alofa. O le tangata e alofa ia Yesu, alofa le kanka makiva, alofa le kanka fia ingu, alofa le kanka le whare mai, alofa le kanka le whare pui. Alofa le tangata le lava, alofa le tangata ese. Oi, o Yesu nga. Amen. A whai ele ai ma se alofa o kako. Whapea mai a lai alua. Vai a kua la fia ai next door la o even a lo so ngu fanga ai le alo fa ye o oela o te tangata leke enga i kua i leke enga o kangaka ye leke enga lenga kuli le pafi i o tangata fa pena le fa mai Yesu o fia ai fia ingu fia la pe o le mele o lenga fa ye tangata o la le mele nga fa ye tangata ye o la ko mo le malo le fa u fa le malo le kupu ngal lo fa nga lo fe ka fia ai fia ingu fa le mai fa pui fesa ai ka le lava sa la ko fi tinga nga Amen. sa lo fa i tangata ai fa fe ka u ai ka le fa i tangata ni o fe me e tu e ta u mo fa singo e ta u tu ya le mangi ngor kala Praise the Lord. o fe o le pa fi e fa va ai le fa le pa fi mo o le te mai mo mai tangata le ka kala le ele fa mo ka ko nga fai moi, a fai mor ki Apollo maanga angel. Ia o se aka mangingo le mo tatou. Ia ile fia fine. To fa manatu mai a or ke siano tangata fatu tua. Ole alofa, ole akoanga nga ole. Ole ministry a Yesu. Ole atoanga nga ole kula fongo. Ole kula fongo awa. E ke fai awa ke fai ro eoki. Ai sau Yesu sau a fi uma le upu e kasi o le alofa. Le ofesili e le au so, ma fara saio, o le ale pola inga i tonu o le kula fongo e sili. Fa mai Yesu ia e alofa atu i le ali i lo atua. Ma lo loto atoa, ma lo mafau atoa, ma lo tino atoa. Lua ia e alofa atu i lo tua o i fea lo kua o i le fia ai. Lo kua o i le fia ai. Lo kua o i le far pui, lo kua o i le far mai, lo kua o i le lava. Amen. Ia e alofa atu i loutua oi e pei lava o oe ia te oe. Ole a ko anga nga, ole a, ole kula fong. Ole a, e a fi ia e lea lofa kula fong uma. Ia pei se ole toi faso so atu pas.
Amen. Ne fiafi ona o le tā taimi ia le tua. Malo le whaasoa, malo fo i le tufa lea fiafi lau sunga toina. E le li. Mo le atu le ngang whaftai tele le tātou ainga lea E fiafi. salo. O le tāle tula e lima, o le tātou taulanga fiafi. Le ua tāpena ina sunga whawhai ngai ngai a fiu. Malo lava le on sai malo fo i le malo le aso. O le manai na o le manawa ngaluenga. Amen. Mo i tātou uma. O le manuia, o le tofi, o le malo. Na tāpena ina, na saunia e le atua mo tātou. Ai le i whaavaina le laulang. Amen. Ta mali ne fiafi, o mātou whaaftaia lau a fio. Loia. E te whaamanatu ma e whangu le tua i o mātou loto. E ye le aso. E le taimi mātou te whaalongo i le tua i le pū. Ma le leo le angil sili, le aso lea e toi a fio ma iai lo mātou tupu ma manu lo no fuali. A mātou te talo le li e te whamanatu, na ia sao la mātou filifilinga. Ta mali ne fiafi whamanuia so mātou atunu pele o Samoa, whamanuia le tua mātou ainga mai mo mai lungo penga te whailani. Hallelujah. Ono Yesu ala toi le mātou te talo. Amene, ma amene, ma amene. Ea, i ele tua ne fiafi. Natu ole whangata mai i tātou por kalami nei tū lao le fiafi. Ea, mai a teo nei le tinu malo fomofolu. Whapele sunga e le li whatonu pasta Mike Poreta. Ea, ma te whatu Samoa. Ea, nei tū lao le fiafi. Tō whasoifua, Samoa. Sa ima fa